chiru li Dios mi mayor poder. Chiru li Dios. Cosa la Iglesia Juventud San Luis Petén. Misa Voz 55. Mi mayor padre. Li jun reetalil sa' li chaq'rab'. Laa'o maa'o li xanjel naq maak'a' xyaalal sa' qach'ool, sa' qak'anjel chiqu, pero chiruheb' a'an nim xyaalal, nim nak'anjelak chiruheb' chixjunil. Jo'kan naq a'aneb' a'in li li yoo xb'aanunkil, li xtiklaak xb'aanunkil chiruheb' li chiruheb' li párroco li yoo chi tiklaak anaqwan. Jo'kan naq li padre Roberto a'an jun aj Africa. Lix yuwa' a'an aj musulmanes. Lix yuwa' aj musulmanes moko maak'a' kristianil a'an sa' li tiempo a'an. Como ke'el chaq sa' lix tenamit, ke'ok chaq aran sa' tenamit Africa ut kiril jun li ixq us a'an kisumla rik'in. Ut kisumla wi' a'an cristiano. Jo'kan naq aj cristianos sa' li Iglesia Católica. Ut chirix a'an kiwan cho'q rik'in ut kisumla sa' li Iglesia Católica ut a'an xyuwa' Roberto. Aj musulmanes xyuwa' ut aj africanos xna' ut a'an li ixaqilb'ej algo cruzado chan. Pero anaqwan b'antiox re li Dios a'an kitzolok sa' li sa' li tzoleb'aal, kitzolok sa' li k'anjel a'in chirix li paab'aal sa' li Iglesia de Cumbriaga. Entonces jo'kan naq a'an ajwi' jun maestro sa' li universidad, sa' li sa' li seminario mayor chan. Entonces a'an li kanare sa' qayanq laa'o sa' a'in ut a'an li yook re chi jolomink re li qak'anjel li chiru li jarub' chihab' a'an oxib' chihab' li yook wulak chi sa sa' xch'ool sa' xch'ool laa'o li k'anjel a'an li tikib' xb'aanunkil li Padre. Jo'kan naq a'an chaq nak'e naab'al xsahil inch'ool k'a'jo' li nim xtaqlaq re wank jun po anaqwan. Chi anchal inch'ool xinq'axtas wib' cho'q eere chan cho'q xtaql li qaDios chan nawaj naq nekexinq'alu chan ut wanqeb' eeru wan xsahil eech'oolch'il rik'in li Dios chan naq li Dios kiraj xinxtaqla chaq sa' a'in. Ut chan xik re chi tzolok q'eqchi' Cobán chiruheb' li po chalel chiqu. Oxib' po. Rik'in li oxib' po, naab'al li q'eqchi' kichaq'e, naab'al ch'oolil a'an. Li Padre Mauricio ak xikinaq chikan, wan chaq Cobán anaqwan xtzolb'al k'a'ru nab'aan li q'eqchi'. K'ulunk a'an, li Padre Roberto xik re chik. Sa' li oficina. Rajlal miércoles ut jueves, wiib' kutan chiru li jun xamaan. Re li Padre Robert, wank miércoles, jueves sa' li oficina. Mare li confesión, mare li kiru li ch'a'ajkilal, mare kiru li naab'al li patz'om na'urak aran. Entonces a'an ki'ok chi rab'inkil. Jalan wi' li secretario re li vicariato, jalan wi' li secretario re li Li xlicencia san jalan a'an re naxye re li jalan re li padre, wankeb' aran rajlal wankeb' sa' li oficina, maajun sut chi maak'a'eb' aran, xk'usa chik li plan, xb'aanu re naq a'an chik reheb' li k'anjel a'an plan. Jo'kan naq, bueno, yaalalil, yaalalil, yooko chixb'ayaq tawb'al tawb'al ru, mare anaqwan maji' naqataw ru, ok yoo, kiyaal yoo. Moqon yooko chi wulak sa' xtawb'al xyaalil qach'ool qach'in chik chan yooko tawb'il ru li k'anjel a'an. Jo'kan naq a'aneb' a'in li k'anjel re xb'aanunkil us naab'al chi xkomon a'an maji' chi tolok ru li xyaalalil rik'in lix wanjik, rik'in naq na'ula'anink li k'aleb'aal, bueno, a'an maare maji' chi tolok aatin chirix. Pues chirix a'in anaqwan pues chi sa sa' qach'ool wan li Sentimiento sa' qayanq chiru li tz'aqal kutan li wan resil. Ut li xnimal ru li k'anjel, tz'aqal xnimal ru laj patz' rik'in li ka'k'aal kutan sa' li Iglesia, a'an oxib' ajwi' li na'leb'. Jun, a'an li tijok. Li tijok, a'an tz'aqal li k'anjel jun hoonal cho'q qe, li tijok tixk'am qab'e li Jesus chi tijok ut kixye qe, ut sa' xk'ab'a' lix tij kiwulak sa' li nimla rahilal. A'an jun li tijok. Rajlal tootijoq, rajlal textijoq, rajlal, porque a'an xkutankil anaqwan, rajlal, rajlal tqapatz' li Dios sa' qab'een, malaj sa' li qak'anjel, malaj sa' li b'e, malaj. sa' li sa' li qochoch, yal b'ar chik sa' li qatrab'aaj, pues taqapatz' li Dios sa' qab'een.